Nes bydd gennym ni system drafnidiaeth gyhoeddus gymwys un hanghenion cenedlaethol ni ac bydd yn un rhad i'w defnyddio. Bydd meysydd parcio yn rhan o dirwedd pob tref yng Nghymru, dwi'n siŵr, ond mae deddfwriaeth a gymeradwywyd ddiwedd y llynedd gan Senedd Ffrainc yn gwneud un ofynnol i bob maes parcio sydd â chapasiti o 80 neu fwy o gerbydau i osod canopy o Paneli solar dros y safle, a'r ddeddf yn cwmpasu meysydd parcio presennol yn ogystal â rhai newydd. Drwy osod ffermydd solar ar safleoedd fel hyn sydd eisoes wedi datblygu, nod y strategaeth yw datrys un o heriau mawr yn ei solar, sef yr angen am dir a llefygwth mannau gwyrdd a thir amaeth. A newch chi felly weinidog ymchwilio mewn i ddychynoldeb cyflwyno cynllun tebyg ar gyfer paneli solar mewn strwythurau fel meysydd parcio yng Nghymru sydd yn nwylo cyrff cyhoeddus ac efallai cwmnïau preifat.